Fel arfer, fyddwch o hyd i'r stop tap o dan y sinc yn y gegin. Os ydych chi'n cael trafferth ddod hyd iddo, holwch eich cymdogion ble mae nhw. Trowch y tap glocwedd i droi'r cyflenwad dŵr i ffwrdd. Mwyn gwneud yn siŵr bod y cyflenwad dŵr i ffwrdd, trowch y tap dŵr oer ymlaen yn eich gegin, ac yna trowch y tap i ffwrdd eto. I droi'r gyflenwad yn ôl ymlaen, trowch y stop tap gwrth-glocwedd. Unwaith eto, trowch y tap dŵr oer yn eich cegin ymlaen yn ara deg nes bod dŵr yn rhedeg yn gyson.